nafsu, tanpa berhalangan yang berbicara, tanpa berhalangan yang berbicara, dengan mujahadah dan nafsu. Con luôn insan bersuci nafsu bahagia insan kata ulan turut nafsu tewab tewab anta tewab ya Habibullah terima taubat Abdul Ghafur terima taubat ya Habibullah. Dám tương cùng murid bangsawan Kayun handum melake doa Muhammadun yang melake babang ule